Halleluiah. Amen. Tuni short speech gen kul, nupite in kei hong tel, ka lungdam hi. Amen. Come forward. Tuna thulu pen New Year's resolution a ding. Come forward, come forward, yeah. Kum thak nimna. A hang kum thak pen ko a vak a piangthak kul, tua hang nimna bawl kul, resolution bawl kul, tua leh Lai Siangtho khat zong ka nei hi. Sia tuang dan kibang, Jeremiah a lian 29, a neu 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Hih Lai Siangtho pen a cihna pen Pasian in planning bawl khinta, na nuntakna ding, maikum a ding hong planning khinta, tua leh gelsak. Tua hang kum thak a ding lau lo ding, tua leh nang Pasian bek um ding, tua leh kum thak a ding bangmah a hoih lo, hoih lo ding. Tua leh kum thak a ding nimna ken guk tak nei. Tua a khatna pen, choose your friends wisely. Lawm hoihte bek tawh om ding. Ahi hangin lawm hoihte tawh amau nang haksa ciang, na khat haksa ciang na lawm in nang huh thei. Tua hang tua lawm hoih khat. Tua leh lawm hoihte zong thupi mahmah, amau pen nang tawh influence sak, amau a hoih nading hong hihsak, tua leh lawm hoih lote hoih lo, a hang amau zu dawn ciang amau nang zong zu dawn sak lai leh hoih lo, tua hang lawm hoih lote tawh om khawm lo ding, tua leh amau tawh kikhawl lo ding. Tua pen a khatna. Tuna nihna pen na Lai Siangtho sim, read your Bible. A hang Lai Siangtho sungah Pasian kammal om, tua leh tua Pasian kammal pen na haksat ciang nang sim leh nang na lungsim hoih ziau ding, tua leh Pasian zong thupha pia thei, tua Lai Siangtho sim ciang. Tua leh Lai Siangtho sungah knowledge zong tampipi om. Tua nang nate thei nuam leh nang Lai Siangtho sungah Jesu suakna zong om, tua leh tua khempeuh a hoihte. Nang zong na lau ciang Lai Siangtho sungah lau kei un dan ci. Tua pen a nihna. Tun a thumna pen do the right thing. Nasep hoih bek hih ding. A hangin mi in nang na hih khempeuh mi in nang mu thei, tua hang nang mi lakah a hoih dan om nuam, tua hang nang nasepna hoih bek hih ding, tua leh mi in nang zong deih lai ding. Tua leh mi in mu lo laitakah zong Pasian zong mu thei, tua hang Pasian in deih lo, nang hoih lo hih ciang Pasian in deih lo. Tua hang nang na hoih bek hih ding, tua leh mi in deih ding, tua leh Pasian zong hong thupha piaksak ding. Tua pen a thumna. Tun a lina pen find your talent. Na siamna pen zong ung. A hang na siamna pen Pasian a letsong a piak. Tua na siamna tawh nang na khempeuh hih thei, tua leh mi tawh huh thei. Example dan, nang lasakna siam ciang nang worship a ding ding thei, tua leh lasa leh Pasian phat thei, tua Pasian in zong thupisak, tua leh nang mi huh thei ding zong siam leh hoih lai, a hang mi in nang deih ding leh, tua hang find your talent. Nang na talent zong zong khin leh na talent zang ding. A hang mi lakah zang ciang tua pen hoih. Tun tua pen a lina. Tun a ngana pen don't be afraid to fail. Kikhial nading lau lo ding. A hangin kikhialna pen nang kikhial ciang nang a hoih zaw ding a thei keng. Tua hang nang kikhial nading lau leh nang hih nuam lo ding leh hih nuam lo leh nang hih nawn lo ding. Hih nawn ciang bangmah sin thei nawn lo ding. Tua leh tua hang ka nu dan amah driver's license pen amah lau lo. Khialh nading lau lo, tun amah mawtaw hawl thei ta, tua leh ko biakinn ah hawl thei. I ut khempeuh ah pai thei, tua hang Topa thupha. Na khialh nading lau lo ding. Tua leh kei kum ciapate zong kei pen kote sang om, sangah lai tampipi om, tua hang tua na lai hih ciang lau lo ding, tua leh khialh nading lau lo. Khial nading lau lo ciang nang hanciam lai ding. Hanciam ciang nang siam ziau ding, tua le pil suak ding. Tun tua pen a ngana, tun a gukna pen forgive others. Mi khempeuh a mawhnate maisak ding. A hangin mi in nang kiangah hehsuak ciang nang pen amau mawhna maisak le, Pasian zong nang mawhna hong maisak ding. Tua ka cih pen Matthew chapter 6 verse 14 zong om. Tua verse sungah Pasian in nang mawhna hong maisak ding, midang mawhna maisak le. Tua hang mi in nang hehsuak ciang, hehsak ciang, heh tawntung lo ding. Hang heh tawntung ciang, nang pen nang le nang ging ding, tua le amau mawhna hong maisak le, amau zong nang nai kik ding, tua le hoih zaw ding. Tua le tua zah hi pen, no zong hih hoih tak ciamteh le thupi mahmah, tua le a zak nop khempeuh zong Topa thupha pia ta hen. Amen.